vidéo. Bon, plus tard, je vais vous montrer tous mes trucs en pleine journée, mais là, non. Parce que j'ai des panneaux solaires, des batteries. Bon, je vais vous montrer plus tard. Et ça, c'est deux petites enceintes. D'ailleurs, j'ai d'autres enceintes longs là. Ces genres d'enceintes là. Bon, je vais vous montrer plus tard. D'ailleurs, ça aussi, c'est une enceinte. C'est une grosse basse que j'ai trouvée à poubelle. Avec ça. Et ces petits tweeters. Ok, je vois pas sur la caméra là. Hein, il veut pas faire une mise au point. Non, il veut pas. Bon, il y a deux enceintes là qui étaient en courant alternatif sur la prise. J'ai dénudé, j'ai fait un petit système pour pouvoir brancher en continu. Ça, c'est un boîtier en continu. Bon, j'aurais pu utiliser aussi ça. Mais celui-là, ce qui est bien déjà, bon, bah, c'est fait maison. Et en plus, bah, on peut le régler directement grâce au potentiomètre. Et là, bon, bah, il y a l'hymne de PC. Là. Du coup, bon, voilà. Et du coup, bah, je mets à fond. J'ai fait un test avec ça. Avec, bah, du coup, un petit... Sur la caméra, c'est marrant, ça fait quand même des images. Bon, un petit ventilateur. Et quand je souffle, eh ben, on dirait un bruit de turbo, je sais pas quoi, là. De voiture, tout ça. Ça le souffler. D'ailleurs, vous allez essayer de tomber. Ça fait vachement turbo, c'est rigolo. Enfin, turbo. Bon, je sais pas trop, je me connais pas trop, mais c'est rigolo, je trouve. Du coup, c'est bien ça, parce que j'ai branché directement un prise jack. Et là, j'ai un petit ventilateur. Du coup, je vais mettre ce ventilateur devant celui-là. Et ça va faire notre bruit. Et c'est marrant, parce qu'il y a plusieurs bruits que ça fait. Du coup, tac, j'allume. Déjà, tac, hop. Du coup, je fais petit à petit. Je sais pas si vous entendez, ça... Pourtant, il ne tourne pas, hein. Voilà. Et quoi ouais. Du coup, ça fait plein de sons assez rigolos. Tac. Je vais faire aussi dans l'autre sens, dans l'autre côté. Bon, tenir la caméra, enfin du moins le téléphone d'une seule main, c'est difficile. Tac, du coup, là je la mets là, attention. Attends, là. Ah, là il a réussi à démarrer. C'est marrant, ça fait un bruit assez bizarre. Un peu de film science-fiction. Et d'ailleurs, j'ai fait un nouveau truc avec tout ça. Bon, comme ça, je monte vite fait. Tac, moi là, il faut un phare de voiture. Là, il y a les bandes de LED. Là, j'ai accroché 3 LED au plafond de 3 volts. Et ouais, bon, ça n'a rien à voir, mais bon, ouais, ça c'est mieux là. Du coup, bande de LED de 3 volts, là, il y a juste ça. Tac, et qui éclaire presque tout mon truc que je me suis fait. Ah, comme ça, je monte un peu. Du coup, les turbos. Du coup, voilà. Je fais petits tests et tout ça, petites expériences. Et sans doute un jour, je vais vous montrer un peu plus en détail quand il fera jour. Et bon, pour l'instant, de nuit, je peux un peu vous montrer vite fait ça. Du coup, j'ai mis un... Bon, c'est une vidéo un peu de tout. Et du coup, là, j'ai mis un bouton. Hop, j'appuie sur le bouton. Ça allume ça, parce que c'est sur la batterie. Et là, bon, bah, il me dit qu'il fait nuit.
Effectivement, il fait bien nuit. Heureusement. Allez, bon, on dit 17 degrés, tout ça, off. Ah, tac. Voilà, j'ai un module USB 5 volts pour savoir si le voltage est bon, pour savoir quand il charge et tout ça. Bon, je vous montre un peu à la va-vite, juste comme ça. Là, c'est une résistance d'1 ampère chacun. Enfin, moi, à mon avis, c'est dans environ. Pour tester, justement, voir si ça fait bien 1 ampère. Du coup, là, ça fait quasiment 1 ampère. Et attention, là, là ça fait pas 2 ampères, mais normalement, c'est censé faire 2 ampères. Voilà. Bon. Du coup, ça chauffe. Hop. Ça vite fait, tac. Du coup, ça, c'est rigolo. Voilà, au revoir.